изучаем. На прогулке и за чаем. Время зря мы не теряем. Мы башкирский изучаем. Әлифби нас занимает, развивает. Әлифби сердца соединяет. Һаумыһығыҙ! Здравствуйте. Мы всей семьей решили изучать башкирский язык и разговаривать только на башкирском. Только сначала надо научить папу. А мы уже знаем. Гүзәл! Ну, не все. А мама знает все. Нет, Данис, все знать невозможно. Но помочь папе и нашим зрителям научиться разговаривать на башкирском языке, думаю, мы сможем. Конечно, с вашей помощью. Главное условие изучения языка – это живое общение. Поэтому давайте договоримся сразу. Разговаривать только на башкирском. Настолько, насколько позволит словарный запас. А мы запасемся быстро. Эйме, атай? Конечно, улым. Әлбиттә, улым. Конечно, улым. Әлбиттә, улым. Мы надеемся, что к нам присоединятся много семей. Ведь обучение любому языку эффективнее в семье. И веселей. Ну так с чего же начнем? Танышыуҙан со знакомства. Башланыҡмы? Башланыҡ. Башланыҡ. То есть начали. О, һаумы? Сәләм. Мин Данис. Ә мин Гүзәл. Әйҙә уйнайыҡ. Әйҙә. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. О, һаумы? Һаумы. Сәләм. Сәләм. Мин Данис. Мин Данис. Ә мин Гүзәл. Ә мин Гүзәл. Әйҙә уйнайыҡ. Әйҙә уйнайыҡ. Әйҙә. Әйҙә. А теперь проверим. О, һаумы? Сәләм. Мин Данис. Ә мин Гүзәл. Әйҙә уйнайыҡ. Әйҙә. Һаумыһығыҙ. Хәйерле кис. Минең исемем Ләйсән. Ә, минең исемем Евгений. Евгений Онегинмы? Юҡ, Евгений. Танышыуыма бик шатмын. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле кис. Хәйерле кис. Минең исемем Ләйсән. Минең исемем Ләйсән. Ә, минең исемем Евгений. Ә минең исемем Евгений. Евгений Онегинмы? Евгений Онегинмы? Юҡ, Евгений. Юҡ, Евгений. Танышыуыма бик шатмын. Танышыуыма бик шатмын. А теперь проверим. Һаумыһығыҙ. Хәйерле кис. Минең исемем Ләйсән. Ә, минең исемем Евгений. Евгений Онегинмы? Юҡ, Евгений. Танышыуыма бик шатмын. Сәләм. Сәләм. Һин Гүзәлме? Эйе. Һин Данисмы? Эйе, мин Данис. Повторяйте вместе с нами. Сәләм. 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 Һин Гүзәлме? Һин Гүзәлме? Эйе. Һин Данисмы? Эйе. Ә һин Данисмы? Эйе, мин Данис. Эйе. Мин Данис. А теперь проверим. Сәләм. Сәләм. Һин Гүзәлме? Эйе. Һин Данисмы? Эйе, мин Данис. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Ә, һеҙҙең исемегеҙ Гөлшатмы? Юҡ. Ә, Нәркәс. Юҡ, мин Ләйсән. Ә, Ләйсән бит әле. Был һеҙгә. Рәхмәт. Ғәфү итегеҙ. Мин ашығам. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Хәйерле көн. Ә, һеҙҙең исемегеҙ Гөлшатмы? Һеҙҙең исемегеҙ Гөлшатмы? Юҡ. Юҡ. Ә, Нәркәс. Нәркәс? Юҡ, мин Ләйсән. Юҡ, мин Ләйсән. Ә, Ләйсән бит әле. Ә, Ләйсән бит әле. Был һеҙгә. Был һеҙгә. Рәхмәт. Ғәфү итегеҙ. Мин ашығам. Һау булығыҙ. Рәхмәт. Ғәфү итегеҙ, мин ашығам. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. А теперь проверим. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Һеҙҙең исемегеҙ Гөлшатмы? Юҡ. Нәркәс. Юҡ, мин Ләйсән. Ләйсән бит әле. Был һеҙгә. Рәхмәт. Ғәфү итегеҙ. Мин ашығам. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. А вы вправду так познакомились? Ну, почти так. Давайте продолжим наше знакомство. Гүзәл, был кем? Был атай. А был кем? Был әсәй. Ә был кем, Гүзәл? Был ағай, Данис ағай. Ә һин кем? Мин ҡыҙың Гүзәл, танымайһыңмы ни? Таныйым, Гүзәл, таныйым. Данис, а как правильно мой папа, моя мама, мой брат и моя сестра? Атайым, әсәйем, ағайым, апайым. Һылыуым. Афарин. Вәт дөрөҫ әйттең. Повторяйте вместе с нами. Гүзәл, был кем? Гүзәл, был кем? Был атай. Был атай. А был кем? Ә был кем? Был әсәй. Был әсәй. Ә был кем, Гүзәл? Ә был кем, Гүзәл? Был ағай, Данис ағай. Был ағай, Данис ағай. Ә һин кем? Ә һин кем? Мин ҡыҙың Гүзәл, танымайһыңмы ни? Мин ҡыҙың Гүзәл. Танымайһыңмы ни? Таныйым, Гүзәл, таныйым. Таныйым, Гүзәл, таныйым. Данис, а как правильно мой папа, моя мама, мой брат и моя сестра? Атайым, әсәйем, ағайым, апайым. Атайым, әсәйем, ағайым, апайым. Һылыуым. Афарин. Вәт дөрөҫ әйттең. А теперь проверим. Гүзәл, был кем? Был атай. А был кем? Был әсәй. Ә был кем, Гүзәл? Был ағай, Данис ағай. Ә һин кем? Мин ҡыҙың Гүзәл, танымайһыңмы ни? Таныйым, Гүзәл, таныйым. Данис, а как правильно мой папа, моя мама, мой брат и моя сестра? Атайым, әсәйем, ағайым, апайым. Һылыуым. Афарин. Вәт дөрөҫ әйттең. Подождите, подождите. Сейчас я попробую рассказать о нашей семье. На башкирском? Конечно, то есть әлбиттә. Был беҙҙең семья. Ғаилә. Ғаилә. Мин атай, исемем Евгений. Һин әсәй, исемең Ләйсән. Был улым Данис. Был ҡыҙым Гүзәл. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Был беҙҙең семья. Ғаилә. Ғаилә. Был беҙҙең ғаилә. Мин атай, Мин атай. исемем Евгений. Исемем Евгений. Һин әсәй, Һин әсәй. исемең Ләйсән. Исемең Ләйсән. Был улым Данис. Был улым Данис. Был ҡыҙым Гүзәл. Ә был ҡыҙым Гүзәл. А теперь проверим. Был беҙҙең семья. Ғаилә. Ғаилә. Мин атай, исемем Евгений. Һин әсәй, исемең Ләйсән. Был улым Данис. Был ҡыҙым Гүзәл. Һай, атай беҙ өйрәнеп тә киләйем. Әллә дөрөҫ әйттең инде ул. Ну, как у меня получается трудные башкирские звуки? Насар түгел. Насар Неплохо. түгел. Насар түгел. Но все-таки хотелось, чтобы было яҡшы. Попробуй объяснить. В башкирском алфавите 42 буквы, то есть на 9 букв больше, чем в русском алфавите. Эти буквы и обозначают трудные башкирские звуки. Давайте просмотрим гласные. Э похож на А. Только рот открывается уже и произносится мягче. Ә, әсәй. Әйҙәгеҙ, тағын берҙе. Ә, әсәй. У похож на У. Только мягкий и узкий звук. У. Гүзәл. Тағын берҙе. У. Гүзәл. Э похож на О. Только также мягкий и узкий звук. Ө. Өфө. Тағын берҙе. Ө. Өфө. Яҡшы. А теперь давайте посмотрим согласные. Х. Звук Х получается при простом выдохе. Х. Х. Һаумы. Һаумыһығыҙ. Тағын берҙе. Х. Һаумы. Афарин. Ғ. Получится, если произнести двойной звук НГ. Ғ. Ғариф. Әйҙәгеҙ, тағын берҙе. Ғ. Ғариф. Афарин. Ҙ. Зажмите кончик языка между зубами и скажите звук С. Ҙ. Ҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ, тағын берҙе. Ҙ. Ҙ. Һаумыһығыҙ. Ну, теперь это сложное слово я могу произнести почти по-башкирски. Һаумыһығыҙ. Шәп, атай, афарин. Афарин. Давайте продолжим. Ҡ. Глухая пара Ғ. Только глубоко заднеязычный звук. Ҡ. Ҡыҙ. Әйҙә әле бергәләп. Ҡ. Ҡыҙ. Афарин. Ң. Такая же артикуляция, как у К. Но только воздух проходит через нос. Ң. Ң. Ҡыҙыңа. Әйҙә берҙе. Тағын берҙе. Ң. Ҡыҙыңа. Афарин. Th похож на С. Только кончик языка между зубами. Th. Th. Иҫәнме. Иҫәнме. Е. И запомните, пожалуйста, что звуки Ң и Th всегда находятся или в середине, или в конце слова. Th. Th. Иҫәнме. Это слово, по-моему, я слышу впервые. Что означает? Һаумы иҫән – это одно и то же. А, получается, что һау бул и иҫән бул – это также одно и то же, да? Дөрөҫ. Позволь сказать мне еще об одном. В башкирском языке ударение обычно падает на последний слог. Оно не играет такого большого смысла различительного значения, как в русском языке. Например, бала – ребенок, балалар, балаларҙың у детей. Понял. То есть Аңланым. Аңланым. Ну а теперь можно и прощаться. Һау булығыҙ. Иҫән булығыҙ. Хушығыҙ. Хушығыҙ. Что это такое? Как переводится хушығыҙ? Это то же самое, что и до свидания, прощайте. Мы с друзьями не скучаем, на прогулке и за чаем. Время зря мы не теряем, мы башкирский изучаем.